e non va e va! Posso vincere, va! Posso vincere, va! 45 scarpe e paura 77 come raffemme e i toti alla fontana 88, uba ba! ripieno di crema Posso vincere, non va! Non va! Posso vincere, va! Non va! Non va! Posso vincere, non va! Posso vincere, va! pure a me! Ahahahahahahah! Grazie a tutti